Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala hadhihi niyyah wa likulli niyyah as-salihah wa ala ma nawa salafuna salihun. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbil firli wa liwalidayya wa lijami'il mu'minina amin ya rabbal 'alamin. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, la hawla wa la quwwata illa billah. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bihaqqi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam berapa sekarang? Berapa? 11 apa 12? 13. Mudah-mudahan sehat semuanya ya. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin. Qala ngucap asy-syaikhu sapa Syekh Ibnu Hajar Al-Haytami rahimahullahu qasaitu fil jami'il azhari minal ju'i ma la tahmiluhu quwal bashariyah laula ma'unatullahi azza wa jal wa taufiquh bihaisu anni jalastu fihi arba'a sinin ma dhuqtu lahma illa fi lailatin du'ina li aklin fa'idan huwa lahmun lam yuqad alaihi fantadharna ila anibaharal lail. Sapa Syekh Ibnu Hajar Al-Haytami rahimahullahu qasaitu nahan sapa ingsun fil jami'i Al-Azhari ing dalam Universitas Al-Azhar minal ju'i saking luwe ma ing perkara la tahmilu kang ora nanggung hu ing emma kuwal basyariyati apa kekuatane bangsa manungsa laula ma'unatullah lamun ora ana utawi pitulungi Allah wa taufiku lan taufiki Allah bihaisu anni kalawan sekirani satuhuni ingsun jalastu iku netepi sapa ingsun bihaisu jalastu iku netepi sapa ingsun fihi ing dalem al-jami al-azhar arba'a sinina ing dalem papat pira-pira tahun maduktu ora nyicipi sapa ingsun maduktu ora dzaka yadzuku maduktu ora nyicipi sapa ingsun allahma ing daging
allahma ing daging illa angin fi lailatin ing dalam suci wengi fi lailatin ing dalam suci wengi du'ina kang den undang sapa ingsun du'ina kang den undang sapa ingsun li aklin krana mangan li aklin krana mangan faidan mengko ing dalam du'ina li aklin huwa utawi laham huwa utawi lahmun iku daging lam yukad kang ora den panasake apa laham alaihi apa ing ngatasi laham lam yukad kang ora den panasake alaihi apa ing ngatasi laham fantadharna mongko ngenteni sapa ingsun fantadharna mongko ngenteni sapa ingsun ila ani baharal lail ani bahara maring dadi tengah-tengah alailu apa wengi summa ji'a mongko kare-kare den tekaake bihi apa kalawan laham wa utawi laham ya bisun iku garing kama kaya oleh barang huwa kang utawi emah falam astati mongko iku ora kuwasa mongko iku ora mampu sapa ingsun minhu sangking laham lukmatan ing sak puluhan insyaallah. Ini Imam Ibnu Hajar Al-Haytami. Kalau kemarin yang kita cerita tentang Ibnu Hajar Al-Asqalani yang ngarang ini Fathul Bari Syarhu Sahihil Bukhari. Kalau yang ini beda lagi. Ini Syekh Ibnu Hajar Al-Haytami. Ini Ahmad bin Muhammad Al-Haytami. Ini Ibnu Hajar yang ini, Ibnu Hajar Al-Haytami ini mbahnya sudah ulama. Mbahnya kalau gampangnya sudah kiai di Indonesia itu. Termasuk ulama yang terkenal. Kalau yang Al-Haytami. Kata beliau Imam Ibnu Hajar Al-Haytami, saya ini menahan lapar selama saya belajar di Jami'il Azhar. Yang mana kalau seandainya orang biasa tidak mampu untuk menahan rasa lapar seperti yang saya rasakan. Seandainya tidak ada ma'unah dari Allah dan taufik dari Allah, saya tidak mampu untuk bertahan. Kenapa hal itu saya lakukan selama 4 tahun saya belajar di Al-Azhar? Saya tidak pernah makan daging sama sekali, kecuali pada satu malam ada seseorang yang mengajak saya, mengundang saya untuk makan daging. Selama 4 tahun gak pernah makan daging. Wala daging daging kambing, wala daging sapi, wala daging ayam. Tapi ada ayam tadi Arab. Ada tak? Hah? Ada tak? Kebanyakan itu orang sana itu makannya daging kambing gitu-gitu. Unta. Tapi ketika saya diundang pada malam itu, kata Imam Ibnu Hajar Al-Haytami, diundang untuk makan daging, dagingnya belum digoreng. Dagingnya belum dimasak. Akhirnya kita nunggu, kalau diundang maghrib nunggu sampai tengah malam. Jam 12.
Ketika masak dagingnya gampangnya gosong. Daging yang ditunggu-tunggu dari maghrib digoreng, dimasak, tiba-tiba gosong. Ya kan waktu itu kan nggak ada kompor tuh, ya kan? Nggak ada kompor, nggak ada kompor gas itu kan nggak ada, nah. Nunggu sampai malam. Akhirnya ketika nunggu sampai malam, digorengnya lama karena sudah apa? Sudah apa tadi? Sudah gosong. Digigit ya angel. Gitu. Ini tirakatnya Imam Ibnu Hajar. Selama 4 tahun nggak pernah makan daging. Jadi orang-orang dulu waktu mondok, dulu Pak Hafid, kami pribadi itu di waktu mondok diajarin, nah, sama sebagian guru. Dulu saya mondoknya itu tarkur ruh, makanya katanya makan meninggalkan yang bernyawa. Ya daging apalah, semua macam-macam itu, ikan apa semuanya gak makan. Dan alasan kenapa gak makan ikan dulu itu karena ikan juga membacakan istighfar, memintakan ampun kepada thalabatul ilmi, penuntut ilmu. Jadi gak makan ikan. Ini tirakat. Seperti ulama-ulama kita semuanya tirakat, mujahadatun nafas. Lanjut ya, al hikayatu utawi cerita atasiu kang kaping 9. Fi ikhtiyaril ustadi ing dalem milih guru as-sadiqi kang temenan, kang jujur. Ruwiya dan riwayatake annal imama apa satuhune imam Al-Bukhari, Imam Bukhari, namanya Muhammad bin Ismail, Imam Muhammad bin Ismail Al-Bukhari rahimahullah. Kharaja kabarnya anna iku metu sapa Imam Bukhari. Yatlubu hale nyupre sapa Imam Bukhari al hadisa ing hadis min rajulin saking wong lanang, saking rawi hadis kang lanang Mas. Fara'a mongko ningali sapa Imam Al-Bukhari hu ing rajul qad harabat kang teman-teman lumayu, qad kharabat kang teman-teman lumayu, farasuhu apa jarane rajul, farasuhu apa jarane rajul, wa huwa hale utawi rajul, hale utawi rajul yushiru iku awe isyarah sapa rajul ilaiha maring farasyahu biridaihi kalawan salendangi rajul, biridaihi kalawan salendangi rajul, ka'anna koyok satuhuni fihi iku tetep ing dalem rida, iku tetep ing dalem rida syairon apa ana gandum. Fajaat mongko teka apa farasuhu, fajaat mongko teka apa farasuhu hu ing rajul, fa akhadha mongko ngalap sapa rajul ha ing farasuhu, ha ing farasuhu. Faqala mongko ngucap sapa Imam Al-Bukhari, mongko ngucap sapa Imam Al-Bukhari, la astagfirullah. Ya, Imam Bukhari akana ono to ono, akana ono to ono, maka iku ing dalem iku tetep ing dalem sandingi sira sertani sira sairun apa gandum. Kala ngucap sapa rajul, la boten, la ora ono, walakin lan tetap ini auhamtu awe nyipta sapa ingsun, auhamtu awe
nyipta sapa ingsun ha ing al-faros. Faqala mongko ngucap al-Bukhari sapa al-Imam al-Bukhari, la akhidu orang ngalap sapa ingsun. La akhidu orang ngalap sapa ingsun al-hadisa ing hadis. Aman saking uwong. Aman saking uwong yakdzibu kang goro sapa man. Yakdzibu kang goro sapa man alal bahaimi ing atase pira-pira raja kaya. Ing atase pira-pira raja kaya. Nuzhatul Majalis. Suatu cerita yang ke-9 tentang memilih guru yang sungguh, yang sodik, yang benar. Guru kalau gak benar bisa menunjukkan kepada yang tidak layak untuk dilakukan. Imam Bukhari itu, para ulama mengatakan seandainya ada kitab selain kitab suci Al-Quran, maka Sahih Bukhari lah sebagai sebagai pedoman begitu. Makanya ashahul kutub, sahihnya kitab setelah kitab-kitab yang Taurat, Zabur, Injil, Al-Quran itu adalah kitab Sahihil Bukhari. Gitu. Waktu itu Imam Bukhari ini sebenarnya Pak Hafid pengen cerita tentang masa kecil Imam Bukhari. Imam Bukhari itu orangnya gak kaya, sederhana beliau. Tapi lanjut deh lain waktu aja cerita Imam Bukhari. Ketika dewasanya Al-Imam Bukhari ini mencari hadis kemana-mana. Kalau Imam Bukhari ini misalkan tinggal di Indonesia, Imam Bukhari sampai cari ke Malaysia, cari ke Iran, cari ke Maroko, cari ke mana? Brunei, cari ke Vietnam, cari ke negara-negara semuanya itu menggunakan dengan menggunakan biaya yang secukupnya. Imam Bukhari. Ketika Al-Imam Bukhari ini sampai di suatu tempat, seseorang yang akan diambil hadisnya, Imam Bukhari melihat laki-laki atau perawi hadis ini sedang memanggil kudanya yang lari. Jadi dia punya kuda, kudanya lari. Tiba-tiba dipanggil menggunakan rida, sorbannya. Apa kudanya yang lari dipanggil gini? Dipanggil kudanya yang lari, tentulah kuda, apalagi kudanya lapar belum makan, menghampiri tuannya tadi, perawi hadis tadi. Ternyata dilihat dalam ridanya itu tidak ada makanan, tidak ada gandum atau kalau sekarang ya sapi gitu rumputnya, nggak ada rumput di dalam ridanya itu. Berarti gampangnya perawi hadis ini hanya bujuke, menipu kudanya untuk datang. Gak mau dikasih makan tapi hanya biar tidak lari, mau diikat lagi. Al-Imam Bukhari melihat kejadian ini, wah ini guru gak bener. Gak bener. Akhirnya Al-Imam Bukhari tanya, kamu di rida kamu itu, di selendang kamu, di serban sampean itu ada makanannya enggak? Ada gandumnya enggak? Ada rumputnya enggak? Enggak ada. Saya cuma auham Tuhan. Saya hanya ingin menipunya saja. Saya hanya ingin kuda saya yang lari ini menghampiri saya dan saya bisa mengikatnya lagi. Katanya Imam Bukhari, la akhidul hadisa amman yakdzubul alal bahaim. Saya gak akan ngambil hadis, gak akan ngambil ilmu dari seseorang yang berbohong. Banyak kejadian kayak gini sekarang. Banyak. Bohong. Apalagi di televisi. Walah banyak bohongnya.
fitnah sana, fitnah sini, fitnah sini, fitnah sana.